Putik na yan. Ally has been slain. Sinulti kayo. Sino core natin na yan? For one day, Necrokeep will Saan ang bathe core sa the kanila, daylight. guys? Si Sanokong. Puting. Nakupar-kupar din mamamagal din siya. There's no farther for us to fall. Guys, pero talong. Ito sa amin, lugon. Patay pa yan. Uy! Swerte! Balik tayo. Boom! Second. Tapos alis. Alis tayo. Alis. Yan. Tapos in type. Tapos patay. Hindi pa. Mali. Yun. It is a blessing to bloom.